Tre a la fin del sègle XVen, Leonard de Vinci comença a imaginar las primièras maquinas volantas. A partir de 1882, Clément Ader, un engenhaire tolosenc, desvolopa los primièrs avions a vapor foncionals. 20 ans mai tard, los fraires Wright s'apièjan sus las experiéncias de Clément Ader per efectuar quatre vòls atestats d'a pauc près una minuta sus lo flaire. Pendent la Primièra Guèrra Mondiala, en 1917, Pierre-Georges Latécoère, un entreprenaire tolosenc originari de Bigòrra, crèa una usina d'avions militars a Tolosa Montaudren, una idèia revolucionària. Aprèp la guèrra, a l'idèia de transformar sos avions militars en avions de transpòrt del corrièr, la Societat de las Linhas Latécoère. Prendrà puèi lo nom d'Aeropostala en 1927, quora serà represa per Marcel Bouilloux-Lafont. En 1933, en seguida de dificultats financièras, l'Aeropostala es represa per l'Estat e sonada Air France. D'uèi, Tolosa compta de nombroses musèus e luòcs d'istòria, coma l'envòl dels pionièrs que retraça aquela epopèia, Aeroscopia amb d'avions mai actuals, las Ailas ancianas pels avions mai ancians e la Ciutat de l'espaci que conta la conquista dels cèls.